Nelitum dak 19 Dhansiri constituency lo, dak ke Diphu itum headquarter pen ke tebokhet a constituency lo. Sita tovar avepin la Dolduri Dhansiri kedam atovar non nelitum agari ta chingthang loklo jo. Lasi dak ke tovar mepik nangji apotlo. Athe dak ke Diphu pen tebokhet Dhansiri constituency ke. Sita rat atum kesung non puta la tovar kave pen amat jokjelang. Amatsi la dak kechedam kechevang keso kesung thektik rat atum school osomar atum ta sungpik khayang lo. Lapen ke dak Dhansiri constituency abang ke nelitum kemang abang ke dak ke black topping do-et si kimi. Athe pima Diphu pen tebokhet. Lasi dak ke tovar ta avepin lang non pu arni ta. Ako ladak akesung abang ke sakori ta anu ta long-un-e non pu arni ta. Lasi sakori aphansi akha nelitum ke la rat atum ke sakori isi bak long te asap chingthurji mene pusi ning chethe emethang Karbi Anglong Autonomous Council dokok aphan, dokok aphi ke sakori pen chenglok la development haihui ta long nangji pusi nelitum abang ning chethebom. Sita nelitum Karbi Anglong Autonomous Council dokok aphi ta jo non pu arni ta nelitum jo tovar ave, gari ta chingthang lok. Monit ta chehela dun-e tovar ta, tovar angbong ta hilik bhari bhari. Lasonsi jo obostha inopin khayang lo. Media keklang lason lo. Ladak kedamtang jitu la media along keklang abang ke Himanta Biswa Sarma ATM pusi lasonsi keklang media along. Amat tangka poisa ta avedet ason lo. Dormaha pini ta ave pusi hang jo la jitu contractual atum aphan ta dormaha pipedet, dormaha longle pin pusi media along ta klang-olo, social media along ta. Lapen ke la kaprek kaprek kachingthur avaisar ta pipon nangji apotlo, lang me lahai ta pipon nangji apotlo dak Dhansiri constituency along abang ke. Lapen non nelitum kepaleji pu lake pu Rongapahar anatthu lo jo. Lasi hapu ta tovar ke cheleng nopin pusi rat atum nangthan. Lasi nelitum la non hadak paleji pu gari abang ke chingthang lok lo tovar alongsi. Lasi non la, lalo alam abang ke, lasi pu alangli ta ithe theni sai pisi mi. Athe pima emethang Karbi Anglong Autonomous Council dokok, anke non abang ke lason ajat avarsai long-un-edetpin lo, kachingthur atovar abang ke long-un-edetpin lo avarsai abang ke. Sir, akhai isi alam chingthur la. CEM Doctor Tuliram Ronghang ponsi Dhansiri havar ta to black topping tovar si lam ponbomlo pu, laso aphuthak ko-an ahok nangli pu? Laso abang ke arlong thok chonchom ke theklong sita laso abang koson ne ning chethe avelang tangine tangte ne labang ta. Lapusi non ko la arlong hum hum ni thok roi roi la-an avelang. Lasi mo tangdet black topping ali ikthing an mati abang ke ning chethe thai ave. Lapu jo. Lasi ahai lang ponsi kimi, rat aphan kanghon ponsi kimi, Dhansiri constituency arat ta election vote kejok un tangdet ke. Lasi pahai dun tangdet apot rat aphan ta kanghon lahai facility lahai piponsi kimi pusi nelitum pudamji. Lapen akaprek kaprek adim along ta lason nangthaklo, dak Dhansiri constituency along abang ke tovar abang ke avepin khayang, lasi choningrilo, pachinilo je la Dhansiri constituency aphan ke prapjin pen laso tovar selam pi abangsi kemeji. Ahok hak abang ke Himanta Biswa Sarma kepu bikak bikak pu. Tuliram sir abang pulo develop, ladak Karbi Anglong ta development olo, pokka rasta pen chenglok, kino lang pen chenglok, develop olo pusi alangli ningje. Seta neli abang ke ketheklong abang ke nelitum ladak Dhansiri area along pini pen nithom niphli lo nelitum kelang. Dak Dordoli pen pokka rasta theklongji, hala Matipung garden pen dak ONGC drilling machine la-an abang ke ONGC atum si bang tender ta kipi, lake council pen ta kali, lake ONGC bang jangthu kiphurji aphansi asapso kilometer thom phli plaster vongchot. Lapen ako neli thekthulongji, hala rail gate Panbari pen damlo pulotangte lata Hatikem an theklongji. Tuliram sar bonai bomlo pusi pu, nelitum damlo, sita laso atovar ke ningkan pho throk aphrang mata bonai bomlo, patang un-e. Koson ka bikas, koson akam keklem un-e, patang un-e lang. Lasi la-anchot lo poka rasta ketheklong puke asapso dak ONGC atum poka rasta kuri vok theklonglo. Lapen katumi dik nelitum damlo, hala Panbari pen Hatikem an asapso tovar ik vong theklonglo. Lapen bhara nelitum ke Dhansiri area along ke poka rasta ik thing theklongle. Lapen ke ring mesen theklongle. Jal Jeevan Mission pu along tame alangtum lang kejunlong, rat ko-an ma kelong nangji laso subidha ta theklongle. Lasi non nelitum laso investigate mate nelitum lapu havar kachiphuri amei dambomlo. Sita dak abang nelitum abang ke vangbo vangbo ma ladak Dordoli pen nangparchet abang ke tovar gari abang ke phusiloklo, nelitum gari chot pu kali. Ene ningkreng ningthi ahut abang ke tovar ke mesen nangji, gari phusi jen nangji. Sita laso tovar ningkan ingkoi ra pho aphrang pen la arlong thok roi roilo, non puta BJP atum ta laso atovar amek theklongle, Congress do ta amek theklongle, laso atovar la Dhansiri atovar ke lapusi arlong thok roi dobomlo. Ha, ASDC akai thok soi soi pen nangpat ke klem abang avepinlo. Lasi neli pu kangtung abang ke Dhansiri atovar ta monit si kedam atovar, jontu janovar kedam atovar kali. Nelitum Dhansiri aso aphan tovar nangpitha ho Tuliram. Lapen ke nangpatang pitha ho, lahai atovar ta nelitum aphan nangbonai, nelitum ta monit, nangtum ason no tha, nelitum ta dongtung duk, damtung duk. Dak kechojor kacholang, kakhir kejor atum pen chenglok, theng kejor atum pen chenglok. Kopine hiri ason ason bepar bihar pen chenglok, nelitum katikuk thepiklo, laso atovar kave ajoine pen. Lasi Matipung pen dak Dhansiri lengthor atovar nangbonai pitha. Lapen tovar ke mesen ako thekthulonglo, ho ladak rail gate along, over bridge along la-anchot lo, la railway department atum abang keklem la-anchot lo, tovar ketheklong ke. Lasi nangtum aphan choningri kangtung abang ke, council aphan choningri kangtung ke, nelitum Dhansiri aphan ta tovar nangpitha ho, la-anchot lo. Diphu Tibokhet adim tovar jo, ana kimi khenu ke jo, sob ta theklong phronglo. Sita mejok ta nangbonai aphan ta vang vangve. Laso tovar la kehingno laso kesung aphan atum lam kesung aphan te. Mane barla bo barikha ahut atum koson Barikha ahut ta henopik mane ke kosto keso kida, kevan kepon ta ansose kesung dopik la. আমাৰ বিলাকে, ধনশিৰিলৈ পেলাই ডিফু ৰাস্তাটো অকণমান ভাল বনাই দিলে ভাল হ'ব থাকিছিল নি ছাৰ? সেইকাৰণে ভাল পৰা, গাড়ী ফাঁচি আছে। গাড়ীবিলাক একদম যাবলৈ আহিবলৈ ইমান দিগদাৰ পাই আছে। ভালকে বনাই দিলে তে আপোনালোকেও ভাল হ'ব, আমিও ভাল। ইমানে কৈ দিওঁ আৰু।